Hai ureueng han tem peumeu'ah, berarti na deungoe dakwah nyan, peugah. Hai keubeutulan ilôn han teupeue lé, nyoe peurah-peurah nyoe, peugah. Nyan mak ureueng han tem peumeu'ah gob lôn boh cuntoh. Droeneuh neujak intat suami neuh keunan u keudè Trienggadeng. Seutôp moto lakoe neuh keuneuk jak u Medan atawa keudè Pekanbaru lah. Neuba aneuk dua boh, si kakak nyang rayeuk ngon si adék nyang ubeuet. Lakoe seutôp moto, geuék moto hana geupeugah sapeue bak aneuk, pasti aneuk iklik. Leubeh-leubeh aneuk nyang ubeuet lengket ngon ayah. Ayah. Ayah bèk trép-trép woe. Iklik na. Hai meuseu meunan, geukheun lé ayah nyang sayang keu aneuk, "Hai bang supir siat beuh, sinyak lôn iklik." Peue ikheun supir, "Göt bagah." Hab geutreun geucom sinyak, muah, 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 geucom. Lé geucom geuék, lé geuék lam moto ka iklik si kakak nyang rayeuk. Sabab roh geucom nyang lumboi dua, lumboi sa hana geucom. Ayah adék geucom. Tanyoe hana geucom. Wah, iklik sigoe inan. Kheun bak supir, "Bang, siat treuk jeuet sinyak iklik deh. Na reuncana kajak buhan?" Bagah. Rot beutôi lé geucom aneuk si kakak rot blak geuék, ka iklik peurumoh. Maka han mungken ju bak salah deungon deh, han mungken. Ujong-ujong geucok tah-tah geutreun geukheun bak supir, "Bang neujak ju, droe han ju kujak, ka iklik peurumoh." Geucok peurumoh geuwoe lom keunoe peuduek u Medan trok. Pakon han trok gohlom glah ngon ureueng ili, nyoe keuh meunoe Teungku. Han jeuet tamong syeuruga meunyoe gohlom tapeumeu'ah keusalahan ureueng ka. Sigöt-göt ureueng nyang tem lakèe meu'ah, nyang leubeh göt nyang tem peumeu. Nyang pertama, silaturahmi tasambung kembali dengan orang tua. Kadang-kadang jameun na masalah bacut, lheueh kuliah, lheueh keureuja ini itu, talakèe modal bak mak hana péng nyang geubi. Beungèh keu mak, cok bajèe-bajèe, bungkôh beurangkat jak meurantau. Sehingga ka lheueh meukawen bak mak hantom tawoe, nyoe lôn mohon bèk Teungku. Karena manusia paling hebat ibu. Walau dia tidak alim, walau dia tidak soleh, walau dia tidak taat, dialah manusia yang keramat lam dunia. Manusia paling keramat mak teuh. Beungèh mak, teupèh perasaan mak, weueh mak, penyebab tertutupnya pintu rezeki. Yang paling takhawatirkan adalah teubiet nyawöng han meurumpok kheun la ilaha, hana hayeue tanyoe Teungku. Hebat tanyoe beureukat ureueng syik. Droeneuh jeuet keu guru kareuna ureueng syik, lakoe neuh hebat kareuna ureueng syik, kamoe jeuet keu teungku kareuna ureueng nyoe bukon. Tanyoe jinoe udép mangat kana pangkat dalam donya. Na nyang malém jeuet keu teungku, jeuet keu guru bak sikula, beureukat mata nyang hantom thon, sabe neurôh neumo bak ayah poma. Lheueh seumbahyang neulheueng jaroe, wahé po, aneuk kamoe mubahgia. Limong boh ié nyang na bak mak hana soe keuneuk bayeue. Walau tanyoe aneuk kaya raya, péng luar biasa. Nyang peurtama, ié keutuban nyang bicah watée meulahirkan. Nyang keudua, ié darah nyang ro watée meulahirkan. Nyang keulhée, ié susu nyang tacok bak mak seulama 2 thon. Nyang keupeuet, ié mata mak nyang geuro geumeudoa keu aneuk. Nyang keulimong, ié ruôh nyang teubiet bak tuboh mak. Apoh apah adoh adah bak geukira geutanyoe aneuk. Hana soe bayeue Teungku. Anjeut Teungku. Nyang keujeuet soe hebat mak ngon ayah. Neubeudôh sidroe sahabat, "Ya Rasul, soe hebat mak ngon ayah?" Nabi geujaweueb, "Ummuka." Soe hebat mak ngon ayah? Ummuka. Soe hebat mak ngon ayah? Ummuka. Soe hebat mak ngon ayah? Abuka. Lhée goe geuseuôt keu mak, sigoe keu ayah. Meunyoe meunan, lhée boh bak mak, saboh bak a. Lhée boh bak mak, saboh bak a. Lhée boh mak, saboh a. Oh kon, lhée boh bak mak, saboh bak a, asai masalah nyan langsong. Teungoh geukhém, muap muka meukeureu'oh baju. Nyang keujeuet Teungku meutuwah, ibu itu mengandung, melahirkan, menyusu. Nyang keujeuet ho na aneuk agam, teukeudi tajok péng leubeh keu mak bacut, han sabe ngon ayah hana masalah. Lakée meu'ah. Meuseu keu mak geujok 75, keu tanyoe ayah 50 hana peue-peue, bék jak deuek aneuk. Pakon le keu ma kah? Keu lôn dit kah? Nyan tanyoe ureuëng seuôt laju, "Ayah, kita beda tingkat. Lôn lhée, droen saboh. Mengandung, melahirkan, menyusui, kiban." Nyan teuh neukheun meunan, neueu lakoe na geubeudôh, poh hana, meunyo geubeudôh neupeudueng laju. Bukai laén deungoe mantong, Mak. Ah, keujeuet Umi, nyoe lôn mohon tanyoe ya agam-agam. Uroe nyoe ka hayeue teuh, jeuet keu teungku, jeuet keupala dinas, jeuet keu keupala sikula, jeuet teuntara, polisi, han tareumpok thok bajée nyan, meunyo hana peujuangan ureuëng tuha jih. Mak, bak reuteuk iék u bateuh kon hayeue bak reuteuk jeuet idong, gara-gara na tawoe. Boh lupieng anyot lam krueng kon hayeue boh lupieng, ipeuanyot lé ie. Anak hebat diberkati orang tua, hati-hati. Nyang keujeuet mak lôn amanah bak droen malam nyoe. Neupeuingat kamoe lakoe mak. Kamoe lakoe nyoe ureuëng dok, kamoe lakoe nyoe ureuëng lalée. Ayah, nyan ban duek-duek. Padum gaji ayah sibuleuen ayah? Alhamdulillah mama, ayah per bulan 5 juta. Ayah putra jabatan kepala dinas di Pidie Jaya. Ha, ayah, ayah na jak kuliah? Tak bangai pertanyaan kah? Meunyo hana kujak kuliah, pane jeuet keu inan? Ah, ayah, ayah SD. Lheueh SD baru SMP, lheueh SMP SMA, lheueh SMA kuliah, lheueh kuliah baru ayah kerja. Dari SD sampai kuliah ayah, nyang peubiayai ayah mak ngon abu i gampông. Ayah sukses beureukat peujuangan mak. Mak geutupah seumula geumita péng uroe malam deumi keu droeneuh kuliah. Ayah geujak u glé gaplah bak kayée geupeubloe popön siôn-ôn deumi keu droeneuh kuliah ayah. Neureumpok sôk bajée putéh nyoe bak rumoh sakét, neureumpok sôk bajée dinas nyoe, neureumpok sôk bajée coklat nyoe sibagai polisi, neureumpok sôk bajée loreng nyoe sibagai teuntara. Peujuangan orang tuamu ayah. Ayah, gaji 5 juta ayah. 500 ribée per buleuen ayah jok keu mak ngon keu abu. Kira-kira lam kawan nyoe na peurumoh nyang model nyan, sit tunyok jaroe keuneuk eu muka puhi. Pat takub. Nah, nah, alhamdulillah, hana mandum. Meunyoe na sidroe, meunyoe na. Nyang pih meunyoe na. Ladôm sit na peurumoh leubeh geupuwoe lé ureuëng agam keu lakoe, muka nyang daeu pih. Ai daeu ngon kilang ceumucop tajak babah kaya. Na model ureuëng agam uroe nyoe geuneuk jok keu ma geuh, payah kirém bak RBT. Bèk teupeue lé jih. Meunyoe geutransfer payah priek keureutah nyan, mai teupeue lé burông nyan habéh teuh. Keujeuet lôn kalon ureuëng agam lawét nyoe ngon keu kodim ya geupeurumoh. Pulo ureuëng inong na péng bacut. Eke ya. Keuneuk jak bak mak payah meurumpok lé ngon Ibu Kartini nyan. Ai, ilôn kok teuingat lôn keu mak. Reuncana na woe bak mak siat u Bireuen teuseupôt lôn balek-balek. Ayah, bèk ayah woe uroe nyoe, lusa ayah woe. Nyan uroe nyoe teuingat keu mak, lusa yue woe. Hai, lôn teuingat that ka keu mak, hana phon, teuseupôt lôn balek. Ayah, mamak hari ini masuk kantor. Terus si adik siapa jemput sekolah? Nanti siapa antar ngaji? Kalau nggak ada ayah? Nyan nak meunan kan granat masa Belanda. Taleueb lam rok laju. Pum, sini meunan nyang meurubah. Bit talakée di depan keuieng teuh. Hai. Neupiléh lôn, neupiléh ma. Nyan Honda na ék soe bloe. Mak neupulông. Ya, walaupun hana i gampông nyoe, inoe hana, hana inoe. Ya, ladôm ureuëng agam teuh meunan takue-takue leumi kana kaya peurumoh. Bèk meunan nyoe. Meunyoe na peurumoh nyan bak ulèe gusok, "Ya Allah, istriku terpalis di dunia." Ai, hana lôn jeuet keu lakoe kah meunyoe hana geupeulahé lé ma ku. Mak ku uroe nyoe meuninggai hana mak ku laén, kah bèk kreueh su, walau kah le péng. Uroe nyoe han katueng lôn kucre keu ilôn na laén soe tueng, walaupun hi ku lagèe-lagèe nyoe. Na teuingat keu mantan lôn jameun si Erna ka cre ngon lakoe. Meunan ju ilèe, walaupun soe tueng su retak-retak nyoe, soe tueng lom su meunan. Meunan ju ilèe, ladôm ka ureuëng agam. Neupiléh lôn, neupiléh ma neuh, takue-takue leumi. Lôn, bah lôn piléh gata. Nyan meunyoe na ureueng agam lagèe nyan inoe di Masjid Pudu, neukoh agam-agam neuboh keudeh malèe gob-gob. Muphom bacut. Mak lôn boi sa hana dua, muphom. Muphom. Keumpat, lôn jaweueb malam nyoe. Tamukat na lagot han timang, na lagot han sép. Lapangan kerja pengangguran di mana-mana, rezeki hana tamita. Kenapa? Salah satu sebabnya sedikit nama kita di hati orang tua kita. Dit nan tanyoe lam até ureueng syik, weueh ureueng syik keu geutanyoe. Nyang keujeuet malam nyoe lôn jok sebuah amalan neubeuramal singoh beungoh. Ibuka mata uroe beungoh ngon doa ureueng syik, neutôb mata uroe seupôt ngon doa ureueng syik. Kiban muphom. Mak neuna inoe peuduek ampai teungadeng. Siran teubiet neujak ho neujak beungoh tamong bak ureueng tuha nyan dang-dang meuninggai geuh. Hana péng neubloe kupi, hana péng neubloe kueh, silahkan tamong droe tok. Mak, sehat, Mak? Alhamdulillah, neuk, ayah kiban sehat, Mak. Hana péng lôn bloe sapeue, Mak, doa mak keu lôn beuh, lôn jak u glé siat-siat teuk. Göt neuk. Beungoh sigoe, seupôt sigoe, seunang ureueng syik até geuh. Teubuka pintoe rezeki. Hai teungku ka jeuet nyang mak-mak tom nyoe jiôh kiban tawoe siat. Cok HP telepon. Assalamualaikum, Umi. Waalaikumsalam. Sehat, Umi? Alhamdulillah, sehat. Ayah pakiban? Saban cit. Na göt teungeut ayah? Ayah kah teungeut peutanyong suboh-suboh tan. Beungoh sigoe, seupôt sigoe, seunang peue han. Ci seuôt mak meutuwah. Orang tua yang benar-benar orang tua tak gila kepada harta anak, beutôi peue kon? Orang tua yang benar-benar orang tua tak pernah gila kepada jabatan anak, beutôi peue kon? Tak gila kepada pembawaan dari anak, beutôi peue kon? Tapi anak yang berakhlak selalu membawa pulang sesuatu kepada orang tua. Nyoe teungku meutuwah, ci mak neujaweueb, beungoh sigoe isaweue lé aneuk, seupôt sigoe hana isaweue, itelepon, seunang neuh peue han? Neujaweueb, seunang neuh peue han? Seunang até ureueng syik, penyebab teubuka pintoe rezeki. Ureueng syik lôn sidang jamaah, hék that-that mak. Kayaknya padum buleuen mak meungandong mak? 24. Po mak tanggong sibungong meulu sithon, po mak hana mangat bu, neuduek neudong ngon neuéh, po mak hana meurasa guna, guna, guna. Guna mak ngon abu, cuba, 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 takira sigeutu jasa po mak ngon abu, hana neusombong hareuga jasa po mak ngon abu, hana neusombong hareuga guna, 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 guna mak ngon abu. Jeuet keu aneuk bék lagée aneuk batée lumpéh. Turi mak batée lumpéh. Batée lumpéh nyoe ubé sapai lôn, ma lumpéh ubé plôk kotak sarimi. Buet teuh uroe aneuk lumpéh ipéh-péh cong ma lumpéh. Cigedeg, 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 cigedeg. Treb bak treb ma lumpéh cikok, nyoe peue kon? Maken cikok, maken ipéh lé aneuk, maken cikok, maken ipéh. Peue makna? Euntak ngon tuha mai mantong diinta lé aneuk. Mai ka tuha mantong ipeujra lé aneuk. Nyang agam peujra ma, nyang inong peujra ma. Nyang agam sibuleuen sigoe, siminggu sigoe woe lé, mak na breueh lam tong. Neubi breueh siaré, hana péng lôn nyoe. Minggu keue geusalam, mak na péng 50. Keupeue sit nak bloe pimpôh sinyak. Pimpôh sinyak padub, 30 ribée, man 20 treuk, pimpôh mai. Nyoe peue kon? Nyang inong laén lam peujra, lheueh meukawen na aneuk, pat keubah aneuk? Cocok. Jameun geurah ék tanyoe, uroe nyoe geurah ék aneuk tanyoe. Jameun geusuleueng bu tanyoe, geupeusok bajée tanyoe, geuseumanoe tanyoe, geujak intat sikula, geutingku ateueh geupok-pok, uroe nyoe adak meudeh geuduek geunikmati tuha keudroe geuh. Kon, meubalek lom bak thot. Uroe nyoe tingku-tingku cucoe. Ban beungoh jok bak mak nenek, "Mak, lôn meukarat mak, neuseumanoe si adék beuh, Adli beuh. Lôn jak kantô, mak seumanoe sihat." Heeh. Woe poh 5 aneuk ka lagak lingkung, "Ya Allah, anak mamak dah ganteng, sini mamak gendong." Wah ganteng mampak ureueng tuha nyoe seumanoe. Utak meulimong tan. Gaji pih tan tajok, nam tajok gaji pih hom. Adak meudeh rab-rab meuninggai geuh lagée nyan, bah geuseumayang duha keudroe geubeungoh, rab-rab meuninggai geuh lheueh luho, geuseumayang sunat luho, gara-gara na cuco, bék la'an sunat, wajéb han sah geuseumayang tu. Teungoh seumayang, teungoh cuco. Nyang meuseumon nampak cuco inoe. Allahu Akbar. Jih ka ingat keunan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil. Ar-Rahman, ka keunan. Ya, bék lé tapeugah jak peubuet duha. Meuwajéb han paih geupeubuet gara-gara cuco. Nyang keujeuet jeuet keu aneuk bék lagée aneuk seupah seupeueng kureueng maloe, ma teuh madeueng tan tapakoe. Muphom? Tapi lôn yakin alhamdulillah meunyo dara ipeuduek alhamdulillah. Gét that-that. Asai lheueh meukawen langsong iseumpom bak ma. Beutôi? Umi deungoe mantong. Ka, yang pertama kesimpulan menyangkut dengan salat, yang kedua kesimpulan menyangkut dengan sambung silaturah. Yang keulhée, hebat kita perempuan berkat Nabi Muhammad. Yoh gohlom lahé Nabi na yum ureueng inong. Masa jahiliyah ipoh udeb u. Pakon? Yang pertama ureueng inong jeuet keu aib keluarga, yang kedua ureueng inong adalah han jeuet taba lam medan peperangan. Beutôi? Termasuk nyang poh aneuk inong soe? Saidina Umar. Umar geupoh aneuk, geuteupeue aneuk geuh aneuk inong, geuhue u likot, geukueh uruek, geutanong udeb u. Pajan ureueng inong hebat lheueh lahé Nabi Muhammad. Nabi memperjuangkan harkat martabat perempuan hingga wanita begitu mulia, begitu hebat berkat perjuangan Rasulullah. Dub na hayeue ureueng inong. Lam Quran na surat saboh sidroe keu ureueng inong. Peue surat mak? Ha? Peue? An-Nisa aja beuraya, pakon man. Meudah kalem that, hai kamoe inoe peuduek, hana teujeuet peugah haba. Meulikot kèe pakai seulak pinggang. Bukai lé mak bèk neucok até. Umi, surah An-Nisa khusus keu ureueng i. Na gak peugah na lam Quran surah Ar-Rijal? Hana. Tanda hebat ureueng i, dubna hebat ureueng inong. Nyoe kamoe agam-agam nyoe hanjeuet jak poh-poh ureueng inong. Meunyoe hana tueng keubah aju hanjeuet poh-poh ureueng inong. Hanjeuet thok-thok ureueng inong. Pakon? Perempuan makhluk yang paling lemah. Perempuan makhluk halus alias jin. Hai, teuh meujak kamoe lam pasai Deng-Gadeng hana yum kupiah kamoe si gara-gara jén nyan meuwét-wét lam pasai tu. Teuisok luweue han jeuem ta-eu, han ta-eu ikeue. Oh ta-eu hana yum kupiah tanyoe. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Ayo hai gila tu. Nyang keujeuet ayo ureueng inong. Nyang keujeuet abu nyoe kuamanah bak droe malam nyoe. Droeneuh seuréng gadôh péng langkeh 20 ribèe, 10 ribèe, 15 ribèe. Na tuyul nyoe tukang cok. Nyan ureueng inong nyang cok-cok péng lakoe langkeh bajèe, langkeh luweue hana idin lakoe, walau teungoh seumurah, huköm cok hareuem, nyang cok nyan pancuri. Ci seuôt beujujur, na com cok-cok péng lakoe hana peugah bak lakoe? Hana. Ha, meunyoe hana deungoe beugöt doa lôn. Ya Allah, meunyoe ureueng gampông nyoe geupeungeut lôn, ya Allah. Padahai na geucok teungoh seumurah, tapi ka bulut hana geupeugah bak lakoe. Alheuh nyan, ya Allah, na geucok langkeh luweue lakoe hana geupeugah, meunyoe geucok, ya Allah. Kusambong ubek. Ha. Tanda na cok, ha, ni. Aboe rahsia Meulayu. Nyan, muphom, muphom, kadang-kadang nyan keunan beukeue yue. Hai, woe lakèe meu'ah lakoe. Alah teungku pakon ma lakoe droe teuh. Lakoe droe hana peue-peue. Peue peugah awak nyoe, suami semua uang milik istri, jak lampôh soh jak. Lakoe mita péng teuh, lakoe sayang teuh. Mata lhok, rusok lam, pruet ijo, leubo-leubo geuitam mita péng. Oke, mangat mita péng. Ya Allah, lakèe meu'ah teuh. Ayah, ayah neupeumeu'ah lôn, ayah. Pakon? 15 thon lôn ka jeuet peurumoh droeneuh. Siminggu dua goe kuseumeurah. Asai kuseumeurah ôn 10, ôn limong sabé na, hantom kupeugah. Uroe nyan sigoe peureunah 300 ribèe kupeuseungab droe ku ju. That nyoe kuteupeue huköm geupeugah teungku bang wa. I teungku nyan pih lagèe hana bahan laén, lagèe peue geupeugah tanya bocor rahsia gob. Meunyoe lakoe nyang gèt geugusok ulèe geupeumeu'ah. Ka muphom mi? Hebat ureueng inong beureukat Nabi Muhammad, hayeue ureueng inong beureukat Nabi Muhammad, jeulamé tumbôh pucôk u beureukat Rasulullah, masjid peuduek padum pasaran jeulamé? 20. Aci kalon hi. Eh, hai nyang duek-duek likot jih, peuté tameukawen jih na seunang na, eh, kiban hi. Ka mangat mita péng, takue aneuk muda sayang, cukôp hék mita péng. I Meureudu, i Meureudu, i Meureudu, bak Haji Seuhak, simanyam meuh 2.800.000. Man 20 manyam, neu jih, Pak. Ipreh-preh beureutôh chip, chip nyang kana ka abéh. Jeulamé keubah meukawen ka abéh keu chip, na lé. Hék that mita péng, mak. Nyang ék u bulée dada, icong u tinggai. Peulam nyang ba pabrik keulileng kong sayang teu. Lheueh-lheueh ho ka meulai jih. Dong, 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 dong. Hargai perjuangan mereka, hék that. Watée ijak cok uroe kok ganteng, taiwoe seupôt, ta-eu cong pang lhok ngon ureuëng ba brek rab saban. Aneuk muda nyang gohlom kawen, gohlom keunoe. Itanyoe mita rab barô beupaih-paih, jangankan 20 manyam, 30 manyam siat sabat, nyang penting barang cocok. Jeulamé 20 manyam model peurumoh larak dua barku. Reudôk hai teupeu kilat leubeh lom. Tayue jak ukeue, jak u dapu. Tayue rhah pingan ipajoh bu. Ngon tanyoe tieb uroe karu. Sibuleuen sigoe ba lé u Trienggadeng hue bak penghulu. Teuh akhé-akhé thon jok pulang keu ma ngon keu ku. Rugoe jeulamé 20 manyam. Nyang keujeuet kalon keunoe, aneuk muda mita dara barô nyang muphom agama. Beumuphom agama. Muphom agama. I gata pih tamita lakoe muphom agama. Pakon meunan? Ureuëng inong adalah guru pertama bagi aneuk. Carang han carang aneuk tergantung bak ma. Al-mar'atu madrasatul ula lil walad. Ureuëng inong guru pertama bagi aneuk. Carang han carang aneuk tergantung bak mak jih. Meunyoe mak jih muphom agama, itôh peurunoe keu aneuk. Meunyoe mak jih teungak-ngak, aneuk gik-gik. Neu-eu mak jameun, kalon keunoe mak jameun. Kalon keunoe. Teungoh geumanyum tika yub moh ka nyoe mak. Ada kala mi lagée-lagée keuman tanjong péh-péh keureupuk mulieng. Aneuk cok abée, "Neuk, rukon iman hai aneuk nam peukara." Iseuôt lé aneuk, "Nyoe, nyoe." Tamah lé mai, "Pertama phon percaya Allah Taala." Beutôi, beutôi. Ah, mak jameun. Teungoh geuseumeupéh, pertama niet, dua berdiri. Pasoe sinyak lam ayôn, wujud ada qidam sedia baqa kekal mak jameun. Mak inoe jeuet gohlom. Peulom mak lam thon nyoe sit le pungo ngon paih. Lheueh meukawen ka na aneuk, ka na sinyak, ubé-bé 2 thon, 3 thon, 4 thon, ka mabök ngon TikTok. Hana meupat ju kamera, yue mat HP bak sinyak, nyak kamera lôn kan. Meupat na sidroe fiti nyoe, fiti jih peuduek keuneuk balah fiti sigoe. Peugét mat, mat, mat HP kamera mamak. Enggak pian poh ju, sikok bagi dua, sikok bagi dua, ya Allah. Ladôm kon nyan aneuk kamera, mak rintak takue lakoe, "Abang banting dedek bang, abang cukek dedek bang." Mai lhab yah seudeh aneuk pungo. Kita orang tua cerminan yang baik bagi anak-anak kita. Idroe nyang jeuet keu mak, contoh gét hana gét aneuk bak droeneuh. Neupeudeuh akhlak nyang gét keu aneuk, neubi sikap nyang gét keu aneuk. Peurunoe aneuk tanpa kitab, peurunoe aneuk tanpa Quran, peurunoe aneuk tanpa icong balée lewat akhlak. Budi pekerti orang tua mencerminkan kepada anak yang baik. Muphom? Ikeue aneuk meupaké. Ladôm na ma manja-manja ngon lakoe ikeue aneuk, aneuk inan, ma jinan, ma éh leumong yah aneuk ikeue, ya Allah. Bék meunan. Nan deungoe umi, aneuk muda, itanyoe teungku meukawen lagée ureuëng seumula. Syarat seumula bibit unggul lahan subur. Hasil panen memuaskan. Ka bibit kureueng gét lahan beugét. Adakala lahan kureueng gét bibit beugét. Bék meusapat bandua hana gét. Bibit, bibit kom lahan, lahan kareueng. Kiban tapula gét-gét catok peutah. Yah saloh, ma salah, pane lahé saleh. Muphom? Maksud jih meukawen bék sabe lumboi that. Beuna ka bangai peurumoh mita lakoe muphom bacut. Ka lakoe muphom bacut mita peurumoh nyang ka hana nampak muphom jeuet ya yub tapeurunoe. Meunan jih bék satu lumboi. Muphom? Muphom? Man na peureulée ganteng, hana peureulée ganteng meunyo hana agama. Hana peureulée le harta meunyo hana agama, hana peureulée le that keuturonan meunyo hana aga. Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi, yang kudambakan pria yang punya hati, bukan alis terukir, bukan bibir bergincu, yang kudambakan wanita yang punya malu. Bercinta karena dasi, si, si, akan segera basi. Bercinta karena gincu, cu, cu, akan segera layu. Meunyoe hana salah tuan, nyang keu lagu nyan Rhoma Irama dan Rita Sugiarto, tak meunan kira-kira. Ha, meunyoe peureulée sambong lom, jak u Trienggadeng, bloe kaset, udeb i rumoh. Buka. Mak, ureuëng syiek lôn woe bak sot, hebat tanyoe ureuëng inong beureukat Nabi Muhammad. Lôn tanyong ureuëng inong gampông Meuseujid Peuduek, na cinta keu Nabi? Na sayang keu Nabi? Beutôi? Bit. Man ahabba syai'a kasura dzikruh. Cit barangkasoe cinta sesuatu, sering sebut sesuatu. Meunyoe cinta keu Nabi, na tom neumeuseulaweuet? Ci tunyok jaroe lam kawan nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 200 goe. Na? Hana? Beu-o. Na, alhamdulillah. 200 goe hana le hai jeupo. Su hana payah bloe, nafah hana payah sewa. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Bèk nèk Abu Hirama hana meujan le. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin bihi. Nyan 200 goe suboh lusa lheueh. Lôn peugah bacut keuleubehan seulaweuet, deungoe beugöt. Di antara ubena ibadah nyang neupeurintah lé Allah, baik itu salat, puasa, zakat, haji, Allah yang perintahkan, Allah tak mengerjakannya. Beutôi. Allah na seumayang mak? Hana. Allah na puasa? Hana. Tetapi bicara salawat, Allah lebih awal mengerjakan. Beutôi bukon? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah dan malaikat berselawat kepada Muhammad, "Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang beriman, selawat kamu kepada Muhammad." Tanda hebat Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. Nabi nyang pertama geupeujeuet Nabi peue mak? Nabi Adam na meudosa ngon Allah. Na pajoh boh khul. Geukheun lé Allah, "Adam, nikmati syurga sepuasmu, Adam. Bèk gata sidroe lôn peugöt Hawa keu pasangan gata, Adam. Nyan Adam, boh kayèe nyan jangankan tapajoh, meutamat bèk, Adam." "Gèt, ya Allah." Ibeudôh Iblih igoda. "Adam, geupeungeut kah lé Allah, Adam. Nyan boh kayèe nyan meunyo kapajoh kekal lam syurga, nan boh kayèe nyan khuldi." Meunurot riwayat, Nabi Adam hana teukecoh ngon rayuan Iblih. Ibeudôh Iblih ijak bak ti Hawa. Ti Hawa teugoda, geubeudôh Hawa geugoda Nabi Adam, teugoda Nabi A. Nyang keujeuet kamoe ureueng agam meunyo rayuan ureueng inong meutumpôk. Pat ka lheueh jameun Adam teurayu deungon rayuan Hawa. Watèe pajoh boh khuldi, neueu rumoh tangga. Ikheun lé aneuk, "Ayah, ayah bloe HP barô adék. Adék hai lé apoh nyoe, peue lagak. HP nyoe HP jih kah, gob mupèng keutan." Teungoh pajoh bu cot uroe geujak peurumoh gusôk-gusôk rhueng lakoe. "Idroe ayah si nyan tok saboh aneuk agam teuh. Teubak sari lagèe nyan, pat keusoe sidroe aneuk bloe." Keu watèe sigoe. Cok péng ajak kah udée. Langsong iteubiet. Nyang keujeuet bahaya, nyang kita pejabatkan nyan kah. Akhirnya peulai peugah Nabi Adam pajoh ngon Hawa, pajoh boh khuldi. Neupeuteubiet lé Allah keunoe u donya. Ureueng nyan dua berpisah. Saboh i Jeddah, saboh di Hindi. Meusapat dua ureueng nyan di Padang Arafah, padang pertemuan perkenalan. Maka nyang keuneuk peugah, Nabi Adam geusujud 300 thon. Lam riwayat, Nabi Adam geuklik 100 thon. Bak ié mata Nabi Adam jeuet keu krueng. Itimoh bak cengkeh, timoh bak kayu manis, nyan kulét manéh nyang droeneuh magun, nyan taneuwiek-wiek beuteuingat asal muasal bak ié mata Adam. Neupeugét cicém lé Allah dua boh. Cicém nyan ijieb ié mata Nabi Adam, sira ijieb-jieb ikheun, ubena ié kujieb lam donya nyoe paleng maméh ié mata Adam. Nabi Adam meutamah raya geuklik. Ya Allah, ilong cit dosa ngon Droen, ya Allah. Keupeue na peugét cicém nyoe, ya peunyék-nyék lôn, ya peugét ié mata lôn maméh. Geukheun lé Allah, "Hai Adam, kai peunyék-nyék. Lam donya nyoe nyang leubeh maméh bak susu, leubeh maméh bak madu, nyan kheueh ié mata nyang ro kareuna teuingat keu dau." Nyan bèk na meurumpok lôn nreuk. Teungku, neupeugah lé droen ié mata teuingat keu dosa, maméh. Buklam banjir, Teungku. Kuingat keu dosa, dok kuklik, Teungku. Peunoh labah kui babah, hana goe maméh, masen goe. Maméh kon bak tanyoe meunurot pandangan Allah. Maka mak meutuwah nyang lôn keuneuk peugah, Nabi Adam selama ratusan tahun beristighfar, tapi tak diampuni dosa oleh Allah. Soe tuoh lam kawan kiban istighfar Nabi Adam, soe tuoh? Ha? Eh, Rahmah kai woe? Ai, na doa istighfar Nabi Adam? Hana. Itanyoe na takheun lam doa sabe, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Itu istighfar Nabi Adam. Istighfar Nabi Yunus watée teulan lam pruet eungkôt nun. Kiban istighfar Nabi Yunus, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Gara-gara geukheun nyan sakét pruet eungkôt nun, iulée mutah teubiet Nabi Yunus u luwa. Maséng-maséng na istighfar. Kon nyan peureulée peugah, Nabi Adam 300 thon geuistighfar, hana geupeuamphon lé Allah. Pajan Nabi Adam geupeuamphon lé Allah? Setelah Nabi Adam membaca doa tawasul. Ya, deungoe beugét. Sebab ada kelompok-kelompok di Aceh, leubeh-leubeh Wahabi, mensyirikkan orang yang tawasul. Dah contoh tawasul. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Nabi, ya Allah, beureukat abu di Matang Peureulak, beureukat abon di Samalanga, beureukat abon di Seulimum. Aneuk lôn beubeutah lam dayah, ya Allah. Nyan han jeuet syirik, kareuna meusadeue bak manusia. Padahai nyang peurtama meusadeue lagée nyan Nabi Adam. "Ya Allah, ala taghfirli bihaqqi Muhammad." Ya Allah, neupeuamphon dosa lôn deungon hak Muhammad. Geutanyong lé Allah, "Adam, pat katuri lé gata Adam akan Muhammad? Sedangkan Muhammad gohlom lôn peujeuet?" Geuseuôt lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani, manakala neupeujeuet lôn, ya Allah, neutiyubkan ruh lam tuboh lôn, ya Allah, teubleuet mata lôn meutuléh bak tiang arasy, 'La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.' Andai kata Muhammad itu tak mulia, tak mungkin Engkau sandarkan bersama namamu, ya Allah." Neuseuôt lé Allah, "Tasaddaqta Adam, benar engkau Adam." Terampuni dosa Nabi Adam berkat Nabi Muhammad. Tanda hebat Nabi Muhammad, Umi. Nabi nyang sayang keu umat, Nabi peue, Mi? Na teuingat na jameun, lôn teuingat jameun di Pangwa biasa icok lheueh ring tak ngon uroe nyoe mantong na. Asai lheueh meugreb, lheueh azan na ureueng meuseulaweuet. Sallallahu wasallama. Keubeudôh apa Mae, apa Lia, hana na gampông na nyan. Geukheun basa Aceh lom, "Seutia that-that Nabi Muhammad." Aneuk jak cok umat jeuet neuh. Meunyoe jeuet ci kheun bantu lôn siat. Keuneuk piôh hék that. Seutia that-that. Ubena gampông nyang kujak dakwah lam thon nyoe nyang kheueh meuseujid peuduek paleng beureh. Asai lôn yue kheun geukheun jeulampông laén meusigoe han tem kheun. Seutia that-that mi Nabi Muhammad. Neujak cok umat mi dalam nuraka. Di apui tutong mi hana neuingat. Nabi Muhammad mi umat neumita. Paleng sayang keu umat Nabi Muhammad. Lôn peugah ceurita bacut jeuet. Ék deungoe mantong kan? Ha, tawoe malam nyoe poh 2. Ha, janji droe meunoe, bèk pép-pép. Oh, teungku nyan dakwah na piôh-piôh, bèk dakwah. Nyoe bit-bit poh 2 kuwoe. Hana peue neukhém, meunyoe neuwoe neueu treuk. Nyoe kon awai lôn woe. Peugah. Watèe Nabi Muhammad mak keuneuk wafeuet, Nabi lheueh geupuwoe, sambungan ceurita bunoe, Nabi geupuwoe u rumoh geuh nyan, lheueh seumayang suboh. Trok jamé bak rumoh Nabi. "Assalamualaikum." Nabi seuôt saleuem peugah bak Fatimah, "Fatimah, tabuka pintoe neuk, ada tamu istimewa datang, Nak." Neuplueng Fatimah neubuka pintoe, watèe neukalon jamé nyang trok nyan hantom peureunah neukalon beureukan lé Fatimah. Barô uroe nyan neukalon, watèe neukalon rupa jamé nyan meukhot-khot tuboh Fatimah. Seuakan-akan reulôh asoe, seuakan-akan rapoh tuleueng. "Ayah! Han lôn teujeuet yue tamong, Ayah! Yo lôn, Ayah!" Geukheun lé Nabi, "Aneuk, bèk gata yo aneuk keu jamé nyan, barangkaho gata jak, barangkapat gata plueng, barangkapat gata duek, barangkaho gata plueng neuk, bak akhé udép gata meurumpok ngon jamé nyan neuk. Jamé nyan neuk nyang pinah keuleuzatan donya. Jamé nyan neuk nyang peupisah udép tanyoe ngon donya. Jamé nyan neuk siat treuk nyang peupisah udép ayah ngon gata, dialah malaikat Izrail, intinya malik maut." Neutamong Izrail neuduek bak ulèe Nabi, nyoe deungoe beugöt. "Muhammad, lôn hadir Muhammad ateueh peurintah Allah jak jeumput gata Muhammad. Peu kheueh na idhin bak gata Muhammad?" "Izrail, kalau memang ini perintah Allah, terbuka lebar pintu izin. Lôn sebagai rasul telah selesai tugas lôn. Tapi pakri umat lôn, pakri umat lôn, pakri umat lôn?" Nabi berhadapan ngon malik maut, mantong geupike keu tanyoe umat. "Muhammad, umat-umat nabi-nabi awai hanjeuet ilèe tamong syeuruga meunyoe umat gata gohlom na lam syeuruga." Bak watèe nyan Nabi seunyum. Di saat Izrail geucabut roh Nabi dari ujong aneuk aki, geupeuseuk-geupeuseuk roh Nabi sampai bak pusat. Watèe roh Nabi trok bak pusat, Nabi neukheun bak Izrail, "Izrail, tapiôh siat sakét that tuboh lôn. Tapiôh siat sakét that tuboh lôn." Mak, Abu, pike siat. Nabi Muhammad jaminan syurga. Nabi Muhammad maksum, tak pernah dosa. Tapi beliau mengatakan sakitnya sakratul maut. Pakri keuh ngon geutanyoe, Teungku meutuah? Nyoe gawat, gawat, gawat. Hana pun kau mana dia. Kah. Pakri keuh tanyoe, Teungku, nyang kon nabi, nyang udép peunoh dosa, bak watèe nyan geuseuôt malaikat Izrail, "Muhammad, keusakitan sakratul maut nyang na bak tuboh gata ka neupinah lé Allah." Coba bayangkan, dum ka geupinah lé Allah, Nabi mantong geukheun sakét. Bak watèe nyan Nabi geumeudoa keu tanyoe umat, "Ya Allah, neubi keusakitan sakratul maut nyang na bak tuboh umat lôn neupeuduek bak lôn, ya Allah. Bah lôn nyang rasa, bèk rasa lé umat lôn, ya Allah." Dub nan cinta Nabi, dub nan sayang Nabi keupada geutanyoe, hingga mak Nabi menghembuskan nafas terakhir bak uroe Senin 12 Rabiul Awal lam watèe duha, geunap umu Nabi 63 tahun 4 hari. Ka lheueh keuneuk peugah nan teupeue dub nan sayang Nabi keupada tanyoe, maka tanyoe uroe nyoe balas deungon sayang Nabi lewat berselawat. Nan deungoe, Umi? Tameuseulaweuet jeuet Meulayu? Oke. Ka. Keu nyoe. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam. Shalawatullah alaika, sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sama-sama. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad, ya mumajjad, ya imama qiblataini. Umi, Umi peuwajéb tuboh droe. Lheueh seumbahyang 20 geu, limong boh watée, keupeue 1000? 100, bèk meukeuleuh seuôt. Ka, hana sien teuk teungoh rhon broh, cok nyang poh sampôh broh. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salam ala Yasin Habibillah. Cok ngon rah pingan, rah pingan. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Cok gosokan. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Tinggai beu. Beureutoh. Adong lagu belum ujian. Nyang dara-dara muruk droe aju. Teuka sampôh broh beungoh. Handset lam pinyueng galau. Dalam sepiku, kaulah candaku, dalam gelapku, kaulah pijarku. Nyang tuha-tuha muruk nyan, nyang ka brat tuha, kalau sudah tiada baru terasa. Nyang gohlom göt tuha, geu lakoe ka meuninggai ka 2 thon ka u likot. Tek u ponto hanya dia yang ada di antara jantung hati. Allah Rabbi. Nyang muda-muda likot dak ilam. Bak poh jaga binéh lueng nyan. Jika kau bertemu aku begini, berlumpur tubuh dan keringat membasah bumi di penjara. Na payah preh lé kabeh tadi ya. Nyan meunyoe bak lagu. Balek deungon cok aweuek tagun bu. Ya, tajawoe. Ya. Nyoe peue kheun nyoe? Peue kheun? Pane aweuek kan silang oh. Ngon cawa kuah peue kheun a? Oh, kupike cangkôi tagoe nyoe aweuek. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Oh, anseb sira. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu Tinggai bu oh tu. Nan deungoe umi, hana laén nyang bantu keucuali Nabi Muhammad. Nabi laén geukheun nafsi naf, nyang sayang keu umat tok Nabi Muhammad. Ka muphom? Nyan keusimpulan nomor 2. Nyang keupeuet, nyang keulhèe, Nabi Muhammad meninggalkan Islam sebagai Nabi jinoe hana lé ka wafeuet, nyoe peue kon? Sakét di Nabi, hai akhi, Sang bungong keumbeng, bungong ban layèe, hana soe thèe ka malang. Nabi ban neukheun, i ulôn nyoe keuneuk wafeuet, lheueh nyan ka sukreut nyawöng malaikat bang. Ban bandum sahabat dum ka tahe, sare neurok ie mata. Langét ngon bumoe rasa sang hanco, duroe dum asoe donya. Rasulullah neutinggai donya, tamong Fatimah Nabi neucom nibak dada, lheueh nyan Aisyah com bak talak Saidina Hasan ngon Husein sampoh jaroe nibak muka. Sahabat keuluwarga hanco até teurasa. Rasulullah neutinggai donya. Nabi wafeuet neuwoe bak Allah, mak ayah lôn. Islam neukeubah bak sahabat, sahabat neuwoe bak Allah. Islam bak tabi', iyup nyan tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin. Hingga malam nyoe Islam ikeue mata geutanyoe lewat peujuangan ulama nyang na bak akhé zameun nyoe. Lôn tanyong, Islam nyang na bak tanyoe nyoe peu kheueh beutôi Islam nyoe ata Nabi peujuang jameun? Peu kheueh beutôi Islam nyoe amanah nyang Nabi titipkan keupada tanyoe umat? Meunyoe beutôi, hai mak, hai ayah, hai abang lôn para pemuda, tugas kita yang paling besar adalah bukan hanya khanduri maulid, tapi tolong jaga Islam yang Nabi perjuangkan dahulu. Tolong jaga Islam sebagai bentuk titipan yang Nabi titipkan kepada kita umat. Pakiban Teungku cara jaga Islam, peu kamoe péh pageue Teungku? Kon. Bil ilmi hayatul Islam, hanya dengan beuet Islam akan udeb. Wa bil jahli mautil Islam, dengan jahil, dengan bodoh Islam akan tenggelam. Nyang keujeuet uroe nyoe peue kheun lé ureuëng, Islam ka reuloh, Islam ka anco. Karena generasi pacaran secara umum di mana-mana. Aneuk inong hana lé jilbab, sok luweue keutat, bak TikTok joget-joget, yok-yok droe, ureuëng tan lé seumayang, ureuëng lam jahé, judi di mana-mana. Peue geukheun lé ureuëng, Islam ka anco. Cit beutôi anco karena Nabi nyang peugah. Dengan kebodohannya terjadi kehancuran kepada Islam. Hana jak beuet, hana masalah, tapi efek jih kepada Islam. Ci jaweueb uroe nyoe, Islam maju atau mundur? Nabi neupeugah lam hadis, "Ad-dinu biyadil fata." Agama bak jaroe aneuk muda. I meuseujid gampông droen, i meulasah gampông droen, nyang azan ureuëng tuha apa aneuk muda? Ureuëng tuha. Ma ureuëng tuha azan, maju Islam peue mundur? Ha? Ureuëng tuha azan, ôt na seumangat teuh. Jak meugreb geutok-tok mic. Batuk na mic. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuh. Meunyoe nyan nada geuazan, meunyoe roh geuazan suboh Abu kon tabeudôh meutamah taéh lom. As-salatu khairum minan naum. Maju peue mundur? Coba aneuk muda jadi muadzin, masya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Awak pangoh. Hai, kon dusta kupeugah, ini dokumen sat dari azan kiban. Oke, jelas pangoh. Leuho aneuk muda azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seumangat. Lam traweh aneuk muda dan imum ngon ureuëng tuha na beda? Soe mangat aneuk muda ngon ureuëng tuha? Kan bermakna kita melupakan orang tua, bukan? Imum gampông bah tuha laju. Peujeuet generasi beumampu idong imum. Hana terasa 20 rakaat, beutôi bukon? Kalon keunoe aneuk muda dan imum, tabandeng ureuëng tuha. Allahu Akbar. Anak muda suaranya tinggi dan besar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Sampai waladdallin. Watée amin, beuraya. Amin. Pakon makmum raya su, gara-gara imum raya. Man meunyoe imum ubit su, mungken makmum raya su. Alang keunoe. Saf, lurus dan rapat. Allahu Akbar. Imum keunubah Soeharto jameun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ujong-ujong, waladdallin. Ilikot, amin. Imum traweh tuha, bila adoe aduen doa. As-salatu tarawih rahimakumullah. Teuma pakon payah geudong ureuëng nyan, nyang muda-muda hai tem lé. Sang-sang traweh nyan bukon ureuëng tuha. Neukalon uroe nyoe nyang na ramé malam phon dua lhée, alèh nyan co, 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 co. Malam 21, ikeue sidroe, ilikot dua, dua sa. Coba anak muda di depan. As-salatu tarawih rahimakumullah. Semangat keudeh. Rakaat kedua, fadlan minallahi wa ni'mah. Rakaat keupeuet, subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud. Ureuëng teungeut teugeupak-geupak. Lheueh traweh aneuk muda peunguman, peunguman. Seupôt singoh, kineung ba teumon ie buka puasa. Nyang peurtama, Nur Jannah M Jalil. Nyang keudua, Fatimah Bakar. Nyang keulhée, Aisyah Bukét. Glah aju. Nyan bukon? Aci ureuëng tuha peunguman? Umu 80 ka. Peungumuman. Seupôt singoh keunong ba kueh. Nyang peurtama si Aisyah Umar. Nyang keudua, Endon Abu Bakar. Tacok kueh lam blang nyan tapi na. Nyan lakée meu'ah bukon lôn peugah ureuëng tuha kon. Didik generasi. Pakon aneuk muda hai tem azan jawaban malée, pakon malée hana ileue. Nyan nangku. Nyang keujeuet ho gata nyang muda-muda adoe lôn bék malée bak agama Allah. Karena na amanah Rasulullah keu gata nyang muda-muda, ad-dinu biyadil fata. He kalian para pemuda, uroe kiamat geutanyong singoh. La tazulu qadama ibni Adam yaumal qiyamah hatta yus'ala an khamsin. Uroe kiamat han meugrak tapak aneuk Adam geutanyong limong boh peurtanyaan. Nyang peurtama umum peurtanyaan, an umrihi fima afnahu. Umu nyang lôn jok ho tapeuhabéh. Nyang keudua khusus keu aneuk muda. An syababihi fima ablahu. Masa muda ho taba. Geutanyong. Tanyong. Nyoe hana. Nyoe teungku masa muda teungku, masa hop-hop, berfoya-foya. Hati-hati, darah muda. Hati-hati teungku. Bro, hati-hati bro. Ai keumpat lé. Aneuk muda beulagée u muda, ie mamèh asoe meurasa. Aneuk muda beulagée u groh, ie beucung asoe payah boh. Keujeuet dengan ilmu hidup jadi mulia, dengan seni hidup jadi indah. Deungon na seni beureh teungku dumpeue jeuet teuh. Oh, tadeungoe nyoe bak Indosiar meunoe ie azan. Jak u meuseujid azan laju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aduh, kiban beureh tu. Ya Allahu Akbar. Rhoma Irama, mak turi Rhoma Irama, mak. Rhoma nan turi. Pajan meurumpok. Rhoma Irama lam TV peue-peue nyang jeuet lagu. Ikalon ureuëng plueng-plueng beungoh, he lari pagi. Tua muda semua lari pagi. Untuk mon, nah, meunan-meunan lah jeuet lagu jih. Ikalon ureuëng buta jeuet lagu. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya, hidupku menelusuri jalan. Jeuet lagu. Ikalon si teukeudi na ijak Roma u Aceh dari Banda Aceh ijak keunoe, trok bak simpang Laweueng na ureuëng koh-koh pisang ayam, jeuet lagu. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu pisang orang. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu pisang orang. Banyak orang mengata, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal, jangan ditebang. Dia jangan lagu. Nyang lôn peugah bak aneuk muda ya azan. Nyan singoh beungoh ka jiazan jiseuboh phon. Nyang keujeuet tato tukang azan di meuseujid. Nyang muda-muda nyang lagak-lagak su, nyang lagak su azan Maghrib. Nyang kureueng bacut azan Isya. Nyang brat ancô azan suboh. Nyoe, wah, keumpat. Aneuk muda azan, tapi bèk salah muphom. Bèk teuka jak mak mip teuingat neukeubah Teungku Syukur Buklam beuna seni. Tapi gobnyan kok lagu Rhoma dangdut beuti, ka beureh. Ka irama dangdut bak mip geutakak lé ureuëng nyoe habéh nyoe. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Abi neupasoe lam umpang neutek-tek u laôt neupeuleueh. Ai, deungoe mantong. Mak ureuëng syik lôn sidang jamaah pendengar, nyang lôn neuk peugah nan teupeu, Islam han udeb meunyoe kon deungon majelis pengaji. Na pengen mak agama beu udeb mak? Neupeugét beuet, beuet lam gampông dua teumpat, majelis taklim dan bak dayah mak kiban bangunan cukôp lagak. Ureuëng na dalam. Antu. Hai jingeuk keunoe hai pai. Ilôn jujur mak, nah meuseuna bangunan mayang-mayang bunoe hana ureuëng duek. Teuingat lôn pilom-pilom hantu jameun kana meugantung wajah. Hana deh. Udeb Islam deungon beuet, beuet dua boh teumpat. Nyang peurtama majelis taklim, nyang keudua bak na beuet majelis taklim di gampông nyoe? Na, ci jaweueb, soe le ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ayah agam-agam deungoe keunoe that. Tanggong jawab paling besar jadi sebagai laki-laki. Maté di uroe akhirat, dosa peurumoh, dosa aneuk meurusan ngon lakoe. Maté peurumoh, hana itanyong dosa lakoe bak peurumoh. Nyang keunan-keunan ureuëng agam. Nyang meurasa droe agam. Lheueh tamat jaroe malem uroe nikah. Lôn teurimong nikah aneuk ayah keu ulôn deungon jeulamé seukian lôn bayar tunai, sah. Detik nyan wajéb dua boh nafkah. Nafkah zahir, nafkah batin. Nafkah lahé, peue eungkôt capli, sira, bawang, saka, tét meukatok. Bloe pajée keu peurumoh lam sithon dua boh pase, nyan nyang wajéb, bèk nak kheun bloe pajée dua boh sithon. Nyang wajéb teukeudi gasien that lakoe, dua boh nyan hana geubloe, dosa geuh. Keumpat, nyoe nyang wajéb. Ka, sedangkan nafkah zahir, nafkah baten hana habéh jiteupeue lé ureuëng agam. Nyang na jiteupeue lé ureuëng agam nafkah baten, tok sipeue, putra nyang keu tok. Tok. Peutok nyang keu tok-tok. Laéh na jiteupeue, nyoe deungoe keunoe lôn peugah, hai abu, hai ureuëng agam, nafkah baten hubungan suami isteri, kita mazhab Syafi'i, nyang wajéb seulama meukawen tok sigoe. Lheueh nyan kon wajéb itrön keudroe bak sunat. Nyang keujeuet ureuëng inong nyang ka lheueh meukawen, lakoe beudôh meuranto. Ka 3 thon hana geuwoe lam ranto. Péng geukirém tiep buleuen. Tiep buleuen kirém péng 2 juta, 3 juta tiep buleuen. Jeuet tajak pasah? Han jeuet. Bèk teuk Pak Hakim lôn pasah. Pakon pasah? Hana geuhiroe lakoe. Hana geuhiroe peue? Baten. Kon hana geuhiroe han jeuet kirém. Péng jeuet kirém. Nak meujeuet kirém geupaket lam Shopee COD kirém. Malah jeuet. Nyoe hai that glak ateueh. Nampo mi, pat beda teungku wajéb nafkah lahé ngon wajéb nafkah baten? Deungoe keunoe, nafkah lahé droen lakée kamoe wajéb jok. Bang teuh breueh, hoh, nyan kamoe hoh breueh keudroe, hoh eungkôt, hoh gulée, hoh péng jajan, nyan wajéb. Droen lakée kamoe jok, nafkah baten kamoe lakée droen jok. Kamoe kheun toh neuh, ho, kheun hoh wajéb bak droeneuh, muphom. Nyoe peue kheun mo? Keumpat. Nyoe lakée meu'ah Abi peugah lagée na ya Abi ya. Keumpat, man peue Teungku maksud nafkah baten nyang brat wajéb hana habéh-habéh, ajarkan keluargamu ilmu agama. Wajéb peurumoh peurunoe lakoe peumaham, wajéb lakoe peurunoe peurumoh peumahaman iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. Ha, deungoe contoh peurunoe. Duek lakoe ngon peurumoh, "Dek, tanyoe wajéb tameuiktikeuet, iktikeuet Ahlussunnah wal Jamaah. Karena iktikeuet nyoe saboh lam syeuruga, 73 saboh lam syeuruga, laén kulluhum finnar, mandum lam neuraka." Itanyong lé peurumoh, "Kiban man abang iktikeuet Ahlussunnah wal Jamaah?" "Ahlussunnah ikot Nabi, wal Jamaah ikot sahabat. Cok sunnah Nabi, cok sunnah sahabat, nyoe keuh nyoe Ahlussunnah wal Jamaah." Tabeuet lhée boh iéleumé hai peurumoh lôn, tauhid, fikah, tasawuf, ban lhée boh iéleumé tameuimum ngon imum Ahlussunnah wal Jamaah. Tauhid Hasan Asy'ari, Mansur Al-Maturidi, fikah imum nyang peuet Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali, tasawuf Junaid Al-Baghdadi dan Imam Ghazali. Hai peurumoh lôn, gata wajéb taturi sifeuet wajéb bak Allah 20. Wujud sampai habéh, mustahil 20, jaiz saboh. Bak Nabi wajéb peuet, mustahil peuet, jaiz saboh. Wajéb lakoe peurunoe peurumoh. Lakoe muphom lam masalah haid. Kiban muphom haid. Peurumoh abéh halangan rab meugreb, hai teuoh seumayang, nyoe kiban seumayang, peue kucok meugreb, peue kucok asa. Wajéb peurunoe lakoe, "Adek, ban meukawen, dek. Ban meukawen, dek. Na aneuk, oi, noleh." Abéh halangan rab meugreb, seudangkan mantong lot watée asa seumayang walau kadar takbiratul ihram seumayang asa, lheueh nyan ka itamong meugreb. Teuhadab gata peurumoh lôn wajéb seumayang asa, wajéb qadha luho. Kareuna ka meugreb, beudôh jak manoe seumayang meugreb, qadha asa, qadha luho. Wajéb lakoe peurunoe. Nyang keudua, peurumoh hana puasa, tanyong pakon gata hana puasa, ijaweueb, "Ayah, hana lôn puasa kareuna lôn menyusui. Meunyoe lôn puasa, leumoh tuboh lôn." Nyan ilat nyang peurtama, leumoh tuboh. Jawaban, gata wajéb qadha puasa. Nyang keudua, "Ayah, meunyoe lôn puasa, ASI hana, sayang si adek, hana gét makanan, hana gét ASI." Keudua, keudroe jih dan keu si adek bayeue. Dua wajéb, qadha ngon fidyah. Soe peurunoe la, ci seuôt beuraya beudeungoe lakoe neuh. Seulama neumeukawen ka dubnoe tuha, na tom peurunoe lakoe lagée nyan. Beuraya na tom. Ha, peutimang bong lakoe, peutimang bong aju. Kita yue yak beuet keudè kupi teungoh deh ju. Uroe akhirat baru teupeue singoh uroe akhirat keumas ma deh uroe akhirat. Uroe nyoe hana peue-peue, lôn alasan hai rawa mita rezeki, jak beuet kah aju. Meunyoe alasan hana jak beuet kareuna mita rezeki, pajan abéh mita rezeki? Abéh mita rezeki, tiep abéh rezeki, maté. Uroe nyoe rezeki, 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 rezeki. Alasan hana jak beuet, hé that leulah tuboh pengen bobok. Singoh beungoh tamong keureuja lom nyang jak kantô. Hai ku keureuja, teuk malam ku meujaga, payah ku éh. Hai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dikala gata tawoe bak Allah, lampôh blang nyan hana ipeungon gata. Toko nyang banjai keudè teugadeng hana ilôp lam kubu. Pangkat jabatan hana ilôp lam kubu. Oh, na aneuk peurumoh syara paleng seutia binéh jeurat nyang teumani gata sampai masôk syeuruga, seudeukah jariah, ileumé manfaat, doa anak nyang saleh. Beuhebat that jeuet. Pangkat hebat that, jabatan kaya that, lhée macam nyan nyang seutôt. Nyang keujeuet bèk sok that udeb. Lagak siat tagai. Takalon lam gampông nyoe ka lucu nyang lagak sabe-sabe lagak, nyang boneng sabe-sabe boneng. Nyang ureueng kaya teubiet keudè teugadeng jieb ié sabe-sabe kaya, atawa ban ka kaya bacut han jieb ié teugadeng, pat cit bak Emirat. Lampu mirah keudeh. Ho si u Sigli jieb ié, ka tajieb ié kupi gampông ju kon. U Sigli ka ié mi ungah 15 ribèe espresso binoe pluek. Tajieb bak keudè kupi binéh lueng nyan 15 ribèe saboh keudè ada bayeue. Minggu. Bèk sombong, bèk sok. Hana soe kheun lagak mi hana nyang brôk, hana soe kheun putéh mi hana si itam, hana kaya mi hana ga, bèk sok. Nyang peungon tanyoe keudeh seudeukah jari, ileumèe manfaat, doa anak nyang so. Seudeukah jariah, harta wakaf, na péng bloe seumén wakaf, na péng bloe peupeuen wakaf keu balè, bloe keramik wakaf keu meuseujid, wakaf. Alheuh nyan na péng bloe cinu-cinu wakaf, na péng bloe pintoe-pintoe WC wakaf nyang blah na ka teulheueh dua krek gohlom meunoe. Kutamong WC ban dua boh tan cinu, bloe cinu wakaf. Wakaf. Ladôm na dayah teungku balée kai rukuk, ka meunan balée, ha, meunan balée. Balée tameusadeue pintéh ubena cét awak jih meusapat mandum. Ha, meunan ié ranup cét. Allah ya Karim. Meuseudeukah beuleu-leu. Alah teungku peue leu-leu seudeukah hana ikhlas, nyang penting ka beu-ikhlas. Meunyoe tapreh ikhlas droe, mak meuseujid hai tem lheueh. Karena ya ikhlas ureueng sibée. Sibée, waibée, waibée, sibée. Pajan lheueh meuseujid sibée? Hana ikhlas keu tan lé jok 50 ribée sapo. Pajan ikhlas, tete ikhlas, ikhlas keudroe. 50 tithon ka 50 hana ikhlas, 2 thon hana ikhlas, 3 thon ikhlas keudroe. Lagée ureueng hai tem klik, pura-pura klik. Pancéng, pancéng, sanyo, sanyo barô, barô tabloe keudè. Pane item ék ié kan payah pancéng ngon ié laén lé barô ék. Mata si hantom klik barô kan, pane teuklik teuma. Ci pura-pura klik, teuklik keudroe. Muphom? Muphom? Bukai lé. Nan deungoe, maka mak nyang keudua tapuwoe akhirat ileumèe manfaat. Nyoe keuh nyoe lôn peugah meunoe majelis taklim. Abu rayeuk that pahala, jak beuet. Nyoe keuneuk duek that lé apa? Ai gudang lé. Kursi, kursi pelamin. Hai. Nyang keudua, ileumèe manfaat, rayeuk that pahala jak beuet. Huduru majlis alim afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Umi, ék neuseumayang sunat 1000 rakaat? Ha ék kan? Ha ék kan? Deungon neuék beuet leubeh bak seumayang sunat 1000 rakaat, walau hana neuba kitab, walau hana neuteumanyong, walau hana neutuléh nyang gurée peugah, walau teungeut. Abi geuseumeubeuet jamaah seumeuplah. Abi bismillahirrahmanirrahim, jamaah likot. Pajan jaga, sallallahu wasallama. Ya Allah, kawawa. Ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet saban pahala. Nyang keudua, pahala jak beuet lagée jak kunjong 1000 droe ureueng sakét. Ék umi kunjong 1000 droe ureueng sakét? Teukeudi ék, meuseu ék neukunjong, ék neuba seudeukah. Napah teuduek. Ék neuba seudeukah. Paleng dit sidroe droe 20, meunyoe 1000 droe padum? 20 ju. Ék beuet na payah ba péng 20 juta. Padum cit lagée abang meunokon, waibée. Peugah lah na peue-peue, abi kamoe kok ikhlaih keu seumeubeuet. Alhamdulillah mak, teungku-teungku mandum ikhlaih keu, sabab teungku hana pajoh bu, hana batée keu ruboh. Nyang keulhée pahala ék beuet lagée jak kunjong 1000 droe jeunazah, ha ék mak, rayeuk that-that pahala jak beuet. Abu neujak beuet, deungon na ileumèe akai teugét, akhlak teumulia. Hana galak meupaké, hana galak meudawa. Pakon ureueng lam gampông paké dawa-dawa hana piôh-piôh gara-gara hana ileumèe. Leubeh-leubeh hana ileumèe tawadhu, hana nyang meureundah. Bandum peubeutôi droe, beutôi peue kon? Contoh, mak, tanyoe lam rumoh tangga, tanyoe hana ileumèe, lakoe hana ileumèe, na paké peue hana? Poh 2 malam meukab ngon lakoe. Geuwoe lakoe poh 2 malam. "Assalamualaikum." Peurumoh teungeut, "Waalaikumsalam." "Abdah ju." Peurumoh lakoe palak that. Dang bola rot Portugal, Portugal talo baroesa. "Abdah ju." Oi lé, lhée geuhôi, awai teuhah pintoe ngon buka. Puap, teuleuek pintoe, teudong peurumoh. Keupeue neutroh pintoe, aci ka buka, na kutroh meuhan. Kheun peurumoh, aci neupreh teuhah meuhan. Si salah droen, salah kah? Salah droen, salah kah? Poh 2 malam paké ngon lakoe, lheueh buet poh 3 malam jak bak rumoh Pak Geuchik. "Assalamualaikum, Haji. Haji. Oh, Haji." Dah Pak Geuchik pinggang jakrong, wah, geupiep-piep mata. Peue na bakat poh 3 malam. Nyoe Pak Geuchik neudeungoe beugét, kujak bak droeneuh deumi kupeumulia droen sibagai ureueng tuha. Peumulia Pak Geuchik poh 3 malam. I Pak Geuchik poh 3 malam na aktivitas droe di rumoh. Hai maksud lôn keutik-keutik surat baroe gohlom lheueh, maksudnya meunan. Kheun Pak Geuchik, beuka lakoe duek inoe, peurumoh duek inoe, peue na masalah? Kheun lakoe, deungoe Pak Geuchik. Kuwoe tanyoe hana buka pintoe. Kutroh maju lom. Kheun peurumoh, kah hana kubuka, teungku hana kupreh. Ci kupreh kujak, kubuka meuhan. Han salah, salah jih. Kah salah droeneuh. Pak Geuchik ulée keunan tiga, tiga. Salah droen, salah kah. Salah droen, salah kah. Meunyoe Pak Geuchik paih ulée, meunyoe hana paih ulée, ka teubiet ka lét. Maka. Ah, meutheun bacut. Ha, ka jeuet Teungku, meunyoe na ileumèe na lagèe nyan Teungku. Hab geuwoe lakoe, salah bacut lakoe bak droe, "Dek, peue na bang?" "Kapeumeu'ah lôn beuh." "Pakon?" "Na teuingat keuh sibuleuen nyang ka u likot? Hana sengaja lôn tampa gata yub peurata rhot." Hana sengaja, sengaja u luwa jeulai po. Peurumoh nyang tawadhu, "Ya Allah, ayah kan salah droeneuh, ayah salah lôn. Adak meukan babah lôn meucab, tak mungkin ayah tampa mama." Nyan peurumoh nyang hawa teuk. Nyoe biasa, ka jeuet umi lôn peusan bak droeneuh. Na pengen mak bèk neupake-pake ngon lakoe mak? Hah? Hana? Na pengen bèk karu ngon lakoe? Ureueng inong dua boh pinah dua boh akai. Nyang peurtama, aba nyang meunyék-nyék bèk lé na, nyang keudua bèk tiga hat manyong. Na ureueng inong beugeunyi ujong. Hab geuwoe lakoe geujeungeuk bak rot karu nyang seumeurah nyoe. Anu woe? Kok mangat jeuet keu ureueng agam? Jak beungoh woe seupôt. Igob seumanoe sinyak tasikula bi bu dum peue buet gob. Inoe hat geuwoe geupuwoe sapeue tan. Nyan ka geubloe jus-jus saboh geutanyoe. Hék seumeurah, nyang teupeue puwoe tasot, tasot, tasot geupuwoe. Hai maksud lôn geujak ngon Honda geupuwoe Honda maksud lôn. Nyan di kamoe lakoe boh soh meunoe meureuga, mat kutumbok peue bèk, kutumbok peue bèk. Nyang keudua saboh teuk akai teumanyong bèk deungon that bèk lagèe masa konflik. Pat neuwoe? Trienggadeng. Bak soe? Bak keudè Ramli. Ramli teuh? Adoe Leman. Leman teuh. Leman keu si Hasan teumana? Si Hasan teuh. Adoe keu si Mae. Keu si Mae teuh, icah lakoe keu si Mae ma kah. Paké puhan. Paké puhan. Nyang ka jeuet keu amanah malam nyoe, teugoe lakoe bèk tanyong pat woe. Tanyong ayah na grah, peue ié lôn peugöt ka abéh. Lheueh beuet ié urot-urot lakoe geu-eu ukèe kuto geukoh. Tidak ukèe lakoe adeueb deuh. Itam, ya Allah. Nyang iteumeung gleh ukèe nyan teupajoh bu ngon kuah ié. Abéh bu, abéh kuah ukèe-ukèe gleh. Hanjeuet teuingat. Ya, kau dah. Ampom. Ampom. Mak neupeubuet lhèe macam nak seunang lah. Mi, mita ridha lakoe tamong syeuruga. Nyang peurtama tugaih ureueng inong peulagak droe keu lakoe. Keupeue Teungku? Agar lakoe teugeujak u luwa teugeue inong gob beutingat keu inong droe. Nyoe kon teugeue inong gob tuwoe keu inong droe. Beulagak, amanya dub noe lagak kan ka jeuet nyoe kan ka hi ureueng neu. Teugeue lakoe igleh, teugeue peurumoh meutamah hék. Teugeue peurumoh yub moh meunoe, ya Allah. Nyoe peurumoh lôn bukon, ya Allah. Ingat geuhingkong, geuhingkong. Oh, ka kumong lagèe sarimi maté kompor, bajèe meupeuk-peuk lagèe kap lé asèe, ya Allah. Geuwoe lakoe poh 3, iteungoh 3 beuka lagak, boh budak, boh lip, hana lip, cok bungong limeng boh. Hab geuwoe lakoe plueng bak babah rot com jaroe, muah com jaroe. Tanyong bak lakoe, pasti tanyong lakoe, "Ho tameujak?" "Hana ayah, meulagak that goe, lôn preh droeneuh." Kheun lakoe, "Nyang beutôi kapeugah." Ibeudôh seumangat lakoe lagèe kuku Bima pakai bajèe ijo. Seumangat lakoe meudeh. Nyang keudua, tugaih ureueng inong beucarông magun. Hana péng lakoe meusém fét hana péng. Olah peue-peue nyang jeuet, nyang pucok-pucok keurundong beujeuet kuah. Hab geuwoe lakoe, "Dek, hana péng ngon bloe eungkôt, hana kuah." "Ayah teunang, mamak udah masak." "Peue kuah?" "Pucok keurundong teupeulemak." Geukheun lakoe, "Man pucok keurundong han sakét pruet?" "Ayah, kaméng bak-bak pajoh, hana sakét." Ai nyoe hai. Nyang keulhèe tugaih ureueng inong beumanja ngon lakoe. Ilôn yakin ureueng inong gampông nyoe mandum manja ngon lakoe, pajan buleuen phon meukawen. Nyan pajoh bu lam kama pakai hidang prasmanan lom. Meunyoe lakoe gohlom woe hana pajoh bu. "Abang pat?" "Bak simpang." "Ie, abang woe ju jeuet. Adek keu deuk ka. Meumakan bareng ma abang." Nyan ban meukawen nyan ci reutak nyan, na reutak duek-duek nyan. "Ai pat teuh rumoh, tapreh lôn jeuet, tapajoh bu dua, hana that jan kudeuk aku." Maté preh lé. Nyoe ban meukawen na bu bak babah, "Bang, adek cok bu." Na aneuk meudua boh, hana meujak u Trienggadeng, ngon Pak Ijang sampoh abah moto lom. Nyoe malam nyoe keu amanah beumanja keu laén lakoe Nabi Muhammad ngon Aisyah kok manja. Aisyah kejar-kejar manja ngon Rasulullah lam keubon syurga. Itanyoe hana keubon syurga, nyang na ateueng lueng, cua ateueng lueng nyan meulet-let ju. Ayo hai. Manja teuh duek-duek ngon lakoe, keu lagu ngon lakoe. Nyang lakoe mi neukheun lagu, odu mak eu teuh. Neumat bak jaroe lakoe, "Cuma kamu sayangku di dunia ini." Meunyoe cok uroe neukheun labée keu gali-gali. Beutôi kupeugah. Neu-eu lakoe beu-oi seumayang, neuurot-urot, sira neuurot neukheun, "Insaflah wahai manusia, jika dirimu bernoda." Meunyoe ka kheun lagu hana meunyék-nyék ujong hanjeuet. Lakoe lam kursi roda, akai cukôp brôk ngon cinu geucruk lam geupeunyueng kheun. Bila Izrail datang memanggil. Insya Allah habéh lagu, habéh umu, insya Allah. Buka. Ék neudeungoe bacut tu. Nyang pertama udeb beuet deungon majlis taklim, nyang keudua udeb beuet deungon nada. Mak, nyoe dayah nyoe han maju Abu, meunyoe hana didukong lé ureuëng gampông. Tokoh gampông peugah peraturan bahwa SMP, SMA wajéb jak beuet poh 6 seupôt u dayah, woe lheueh beuet suboh. Meunyoe kon ngon peraturan gampông neupeugah, neujak kheun uroe nyoe, ameunai keudeh jak beuet keudroe. Meunyoe nyan konsep nyoe dayah nyoe, insya Allah la hayyun wala mautun, han udeb han maté. Lagée-lagée nyoe aneuk miet lhée-lhée droe meunan. Tapeugét peraturan dayah SMP, SMA wajéb mondok. Abu, uroe nyoe bala nyang paleng rayeuk dangkal akidah, rusak moral. SMP lôn jak sikula jameun, lôn pura-pura piep rukok, deuh Pak Geuchik lôn reugam rukok, ya lôn keu Pak Geuchik. Takot geupeugah bak ayah lôn, beutôi kupeugah. Aneuk miet lawét nyoe bak Pak Geuchik lakée rukok. Pak Geuchik, bi rukok sibak, manyak-manyak bi rukok, itumpang keu nyang Pak Geuchik, bék sombong that droeneuh. Péng gampông dum hon ba, aneuk akai. Cukôp lé nyan akai. Beutôi kupeugah. Ilôn jameun lôn woe sikula ngon itangen, ceuet na ureuëng tuha, "Pak Wa meu'ah beuh, Pak Wa meu'ah beuh," nyang bak ukuran. Aneuk miet lawét nyoe ngon honda ikeue meuseujid, meugreb ikocok gai honda. Trok keu meuseujid. Teungku imum ka tuha geukheun nyoe roh jih inna sholati. Hai geupike lé dah geuteupeue keu meusambong jih inna sholati wa suzuki wa Yamaha geusambong. Ingat nyang meungeng-ngeng nyan meunyoe kon Suzuki, Yamaha. Jeuet keu buet, jeuet keu buet, jeuet keu buet. Maka amanah lôn, jak jok aneuk bak dayah nan deungoe mi. Nyoe uroe nyoe lôn kalon lom hai tokoh gampông, aneuk miet SMP, SMA, ya agam-agam, ka beuho sôk luweue onoe lam gampông wét-wét. Onoe, ilôn mi mulai SMP kujak sikula, eunteuk uroe nyoe bék laan luweue puntông, saleh nyoe ka jeuet keu teungku. Meuluweue tantong kupakè. Aci sigoe neuwék-wék meudum nyang teumeung lôn meuluweue kubi péng. Nyak woe rumoh lôn na luweue meusaboh tan. Dakwah Jakarta 2018 uroe nyan ék kapai ngon jakrong. Awak dong pintoe kapai kong ri. Ada nyang meungieng uyueb adeueb tu. Awak aneuk inong keureuja lam kapai. Lôn ngon jakrong jih meuluweue tan. Ada nyang meungieng pih. Han tangieng ikeue, oh tangieng. Beutôi. Ya, pikée, pikée, hai kiban jakrong. Bahaya jakrong tu. Korea ike wajeh, wajeh. Nyang pikiran na, udah lé pikiran, kabeh ya. Ya, ka neudeungoe umi, neupeugah peraturan nak ijak beuet aneuk bak, umi jak jok aneuk bak dayah, boh pemikiran nyang na jameun. Putra jameun ureueng jak beuet hana masa depan. Ai mak, kon mubak droen bak lôn na ikheun lé keuluwarga lôn jameun. Bék ilée kajak beuet tamat SMP ka tamat SMA. Singoh na ijazah SMA hana deuk keu singoh. Lheueh kajak beuet ka meukawen hana deuk aneuk gob, na ijazah na pat keureuja. Muphom ureueng nyan seakan-akan meunyoe hana ijazah deuk teuh. Uroe nyoe lôn kalon ilôn hai teungku nyang gét deuk nyang le ijazah. S3 sajan maken gét deuk. Abéh péng-péng gob i ramah. Tapeuduek panitia meuseujid nyang carông, tapeuduek panitia meuseujid nyang carông keu busoe meuseujid sikrek-krek geupajoh. Hana geupajoh geuruboh. Ah, aneuk dua nyang keujeuet bék peugah. Meuseu maksud droeneuh masa depan meunan péng, ma teungku péng ka deuk keuh. Yang sebenarnya hakikat masa depan bukan fasilitas dunia, tapi kehidupan sesudah kematian. Oh, bit sineukheun ureueng jak beuet paki singoh man ci neukalon keudroe ureueng nyang jak beuet pat nyang ka tinggi-tinggi that uroe nyoe. Pat nyang ka deuk that uroe nyoe. Malah maken aneuk droe nyang ka S1, S2 nyan hana meupat buet uroe nyoe. Lheueh jak kula cok ijazah kubah roh peungon-peungon mak cucroh bada di jalan. Meunyoe nyan tujuan Ceuroh Bada, phon kon tamat SMP Ceuroh Bada, nyoe ka kaya bacut Ceuroh Bada. Nyoe lakèe meu'ah Teungku, nyang na guru-guru lawak ilong kan beungèh keu sikula kan. Teuingat haba ureueng jameun sikrek. Beubeulala eungkot beucut-cut, sikula beuna akhirat tatuntut. Beubeulala eungkot beucut, sikula beuna akhirat tatuntut. Jak sikula bèk ipeungeut lé gob, jak beuet bèk peungeut gob. Meuseuen jak sikula tok-tok oke. Droeneuh han ipeungeut lé gob, tapi buet ka deuh peungeut-peungeut gob. Meuseuen jak beuet tok-tok oke, han neupeungeut gob, sabe-sabe theun peungeut bak gob. Teungku bèk nakheun meunan, gob jak sikula si hana gob peungeut gob, na neujak beuet jameun. Beuna beuet. Sikula udép donya soe trép ngon akhirat mak? Trép, meunyoe trép akhirat, bak adat beuleu akhirat peue beuleu donya? Beuleu donya, buka beuleu akhirat, buka. Ot malam nyoe kan udép u likot, le donya peue le akhirat? Ah, man pajan tamita akhirat? Baroe ka leupah raya ujeuen nyoe bukon? Beuh raya ujeuen baroe. Tapi nyang ureueng meukat lam ujeuen nyan geuteubiet geumeukat. Brek, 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 ujeuen beuet sampoe rumoh. Han jak ujeuen. Hana jak beuet, sijuek. Meunyoe bak mita raseuki lam ujeuen lam geulanteuen teubiet na mita. Jak beuet bacut, ha, ha, pilek. Pengumuman, singoh poh 8 jak cok BLT, bak poh teungoh 8 keudeh meusipat. Lam sakét ka beudôh ju kuba ilong cok BLT, 600 leubeh ka jak. Allah ya Karim. Nyan ban peunteng donya, padahai udép 63. Na teubayang neumak neuduek, "Ya Allah, 60 thon lôn meuudép, ya Allah. Tapi, ya Allah, hana piôh-piôh lôn mita gohlom sép, pakri keu akhirat nyang meutan lôn mita pih." Maka uroe nyoe mak, hakikat kehidupan yang benar bukan dunia, tapi dunia hanya wasilah sementara dang-dang tawoe akhi. Mak jak jok aneuk bak dayah na deungoe mak, nyang agam beujeuet keu teungku agam, nyang inong beujeuet keu teungku imum. Teungku inong, han jeuet keu teungku inong, jeuet keu inong teung. Na hawa mak meulintèe teungku mak? Meunyoe hawa meulintèe teungku, eungkot han ikab hana paih eumpeuen. Bèk neuboh eungkot glang, keupeue glang kawé surée meungieng han. Ah, meunyoe hawa keu eungkot paak, aneuk surée keu eumpeuen. Jadi meunyoe hawa lat meulintèe teungku, cok sinyak cawiek mata kawé, tiek kuta keurueng. Tambang kawé, limong thon, hab iwoe kiban kakak, alhamdulillah mak ka beuet mahli, kon nyan nyang mak peureulèe. Na soe galak kah? Gohlom mak, meunyoe gohlom singoh beungoh beulagèe kucruk isap thot. Gok, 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 mak. Glah tujoh iwoe kiban kakak, alhamdulillah mak. Pakon? Na ureueng mak, ureueng Banti Raja. Gak nyan teungku pujian lôn, ngon pakon mak? Uroe raya geujak u rumoh kubu geuh. Ya lakèe lôn. Nyan ka cara ngon mamak hab iwoe meulintèe u rumoh bangga na puhan. Khutbah raya uroe Rabiul 13 puasa Teungku Zulfahmi meulintèe droeneuh. Ureueng gampông nyoe hana abéh ituri, ituri ureueng gampông nyoe, ureueng gampông blah deh hana ituri. Itanyong bak droeneuh, "Hai, soe lé Teungku Zulfahmi geupeugah tadi meuseujid peuduek?" Kulagak kugantong ureueng hana turi. Nyan keuh nyan lakoe nyak ni lôn. Seunang neupuhan. Bulèe-bulèe geutiek ni den-den, puhan seunang. Meurumpok meulintèe toke lupi ya. Ke sabai ya. Iwoe buleuen phôn Fortuner, buleuen keudua Pajero, buleuen keulhèe Rubicon, buleuen keupeuet Vellfire, buleuen keulimong Alphard, buleuen keunam ka poh rèh ijak u rumoh. 12 boh moto rayo ijak u rumoh. 12 kilo jeumeung. Meugah di meuseujid peuduek ka idrop toke sabé 12 kilo. Meulintèe poni. Na meuhi malèe ateueh. Na malèe ateueh. Sang meunyoe muka teulipéh, 13 uroe hana jeuet teubiet rumoh. Nyoe bukon. Nyang ka jeuet mak meunyoe peureulèe meulintèe teungku jak jok aneuk bak da, karena ata baik geudatangkan lé Allah nyang baik. Gata aneuk meunyoe hawa keu lakoe keu teungku, ka jeuet beurubah bacut-bacut. Hijrah untuk menjadi orang baik. Ya Allah. Ya Allah, berikan suami bagiku jadi imam bagiku, ya Allah. Sigohlom lakèe imum, peusiap droe beujeuet keu makmum. Ya Allah, neubi lakoe lôn nyang saleh, ya Allah. Droe peusalehah ilèe. Muphom? Berhijrah menjadi orang, karena masa lalu seseorang tak perlu kita hitung. Dikalak linto tanyoe, galak tanyoe, beutôi-beutôi galak tanyoe, hana peureulée tahu masa lalu. Yang penting masa depan diperbaiki menjadi orang baik. Kan phom? Masa lalu, biarlah masa lalu. Nyang na peugah dari nol kan bak SPBU sagai. Kita mulai dari nol. Ha, jadi hana payah hitong nol likot. Oh, na ukeue ka gét peue hana. Gét, belahkan. Nyang ka jeuet mak meureumpok meulintée teungku, ya Allah, cit neuhayal siat teungku. Malam pertama linto geuwoe u rumoh, lakoe neuh ka almarhum tinggai sitok ngon aneuk dara neuh. Lakoe meulintée dai imum teungku. Dai imum. Allahu Akbar. Peurumoh teungku likot. Allahu Akbar. Mak tuwai sampéng, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ya até mak tuan, ya até. Ya Allah, kulagak su meulintée lôn. Leupie that-that lôn, ya Allah. Teuh kuingat keu almarhum ayah awak nyoe hana pat pakèk, ya Allah. Bèk la'an keu imum, keu makmum hana jeuet. Alah ka tuha ku, ya Allah, dak mantong muda, ku nakeuh keu sinyak kujok, kudroe kucok. Lheueh seumayang ibaca doa lé, seunang neupeuhan mak malam phon meulintée neuwoe meulintée baca doa, seunang neupeuhan. Oh, mak kok seunang baca doa lé meulintée. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwun karimun alimun tuhibbul afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa li jaddatina wa li syaikhina wa li masyayikhina wa li muallimina wa li muta'allimina wa liman lahu haqqun alaina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma khtim ajalana ya Allah bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya maulana bi su'il khatimah. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jbur ummata sayyidina Muhammad bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Berakhirnya doa meulintée, berakhirlah dakwah. Ha, bèk ilée na nyang beudoh walau ka abéh, deungoe keusimpulan. Bèk sang-sang peugah peue dakwah neuteupeue dan peugah deungoe. Nyang pertama lôn sampaikan meunoe, bèk neukeubah sembahyang. Karena sembahyang nyoe juga yang Nabi perjuangkan, bukti cinta sama Nabi, perjuangkan apa yang Nabi perjuangkan. Inna sholata tanha 'anil fahsya wal munkar, salat mencegah perbuatan keji dan mungkar. Yang kedua, lahir Nabi mempersatu umat, maka beumeusaboh, bèk paké-paké, bèk dawa-dawa. Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum. Yang kedua, Nabi lahé neuangkat derajat ureueng inong, hebat ureueng inong, hebat umat, umat Muhammad. Geutanyoe uroe nyoe perbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Yang keuterakhir, Nabi neukeubah Islam keu geutanyoe umat. Tugas geutanyoe jaga Islam bil ilmi hayatul Islam. Atau lam ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah." Tamong lam Islam beusempurna, nak sempurna Islam secara kaffah. Jaga Islam deungon beuet, beuet beuna jak jok aneuk bak dayah. Mak, mudah-mudahan na manfaat keu lôn, keu tanyoe banmandum. Lôn tuan lakée meu'ah, ka na peumeu'ah. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.